bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddiseti, sāmitaṃ. Sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yā santī āpatti, sā ve kareyya, asantī āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho pana āyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapurisa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evaraūpāya parisāya vattati, yaṃ anusāvitaṃ hoti, yo pana bhikkhu ayaṃ vattati, yaṃ anusāviyamāne saramānusantiṃ āpattiṃ na kareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho pana āyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā panena visuddhāpekkhena santī āpatti avigatabbā, avigatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddisā gacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpaccakkāya dubbañcaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, ananussutarajjhānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādānarājāno coraṃ gahetvā hariyaṃ vā neyyuṃ vā paveyyaṃ vā corosi bālosi muṇḍosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitamaropeyya, satthahārakaṃ vā sampariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāyeva samādapeyya, abhuṃ pahīnassa kiṃsu himinā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitassāyāti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāyeva samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alāmaya ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena sannukāyamāno asannukāyamāno āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, jānāmevaṃ āvuso āvusaṃ jānāmi, āvusaṃ passāmi, tussaṃ vosā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddisā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā pāyācitvā yāvatatiyaṃ jānaṃ paricārīti, yāvatatiyaṃ tena bhikkhunā kammaṃ pariyodappaṃ, pariyodappariyovasānena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vedissati, kīṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhu abbheyya, so ca bhikkhu anabhito, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ kattāsāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi me pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi me pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Aparisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddisā gacchanti. Sañcetanikā sukhavidatthi yātrā supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vipareṇatena cetanā mātugāmena satiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā vaṇiggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vipareṇatena cetanā mātugāmaṃ anusullāya